Hnub no kuv Tshav Xeem Lauj zoo siab tau los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog ib txoj kev tshwm sim uas tau tshwm sim kiag rau kuv ib tug yawg laus los yog peb tus phauj tus txiv na. Txoj kev tshwm sim no tshwm sim nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Lub sij hawm ntawd tsis paub xyov yog lub caij nyoog twg los yog lub xyoo twg lawm. Thaum ntawd kuv txiv tseem yog tub hluas xwb. Yog li no lub sij hawm tshwm sim txoj kev tshwm sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas nyob rau Npas Tuv na. Lub zos Npas Tuv mas kuv tsis paub nyob rau lub xeev twg, tiam sis yog cov neeg mloog txog ntshe lawv yuav paub thiab. Peb muaj ib tug yawg laus, tus yawg laus no kuv txiv kuj tsis hais npe thiab, vim hais tias nws yog ib tug tib neeg tsis tshua ncaj pes tsawg na. Cov laus lawv hais tias tsis tshua ncaj ces yog ib tug neeg hais tias coj tsis tshua ncaj los yog muaj ntsis nkhaus tes nkhaus taw. Yog li no, peb tus yawg laus no tuaj yuav tau peb tus phauj nkawd nyob rau Npas Tuv twb muaj ib tug tub muaj li peb xyoos plaub xyoos na, yog peb tus npawg hlob no. Ces nkawd nyob rau Npas Tuv, ces los yuav peb tus phauj nyob rau Npas Tuv tau tsib xyoos, ces nws yeej tsis tshua, yog ib tug neeg uas tsis tshua coj ncaj thiab muaj ntsis nkhaus tes nkhaus taw, thiab yog ib tug neeg khav theeb khav cuam heev li. Raws li tsis muaj neeg pom nws tau ua li nws hais, tab sis raws li nws hais hais tias nws yog ib tug neeg uas ploj dej ntev tshaj plaws li. Yog hais tias nws ua hiab ib txoj ncau ntev kawg nkaus li uas ib tshim npab los yog ib dag no, yog hais tias nws nqes mus hauv pas dej lawm, nws txhom ntse, nws chob tsis puv txoj ncau ntawd ces nws yeej tsis tawm los li. Thiab nws tau hais rau kuv txiv thiab tau hais rau lawv tej sawv daws hais tias nws mas yog ib tug tib neeg uas ploj dej ntev kawg nkaus, txham maj ploj hauv dej txog thaum pob ntseg tawm ntshav mas nws mam tawm los, tsis yog li mas nws yeej tsis tawm li. Yog li no tej no kuv txiv lawv kuj tsis tau pom tsis tau nrog nws mus kiag ib zaug hais tias puas muaj tseeb li nws hais. Tab sis nws tau hais li no rau kuv txiv lawv thiab nws tau khav li ub li no, thiab nws yog ib tug tib neeg uas coj tsis tshua ncaj heev. Tej thaum mus teb mus ub mus no tej los nws yeej coj tsis ncaj, pom lawv tej tsiaj tej txhu los nws yeej tau muab ntes los yog tau muab coj mus nyiag zoo li lawv hais uas muab nyiag tas, vim hais tias nws coj tsis ncaj na. Ces yog li no lub sij hawm ntawd nws nrog kuv txiv lawv nyob ntawm lub zos Npas Tus tau tsib xyoos, ces zoo nkaus li nws nyob tsis hum cov neeg ntawd los yog nws nyob tsis tau, nws tsis xav nyob lawm, ces nws thiaj khiav mus rau Naj Phes. Lub zos Naj Phes no mas kuv tsis paub nyob rau lub xeev twg thiab nyob rau lub teb chaws twg, tiam sis kuv tsuas paub raws li kuv txiv hais tias nyob rau teb chaws Los Tsuas xwb, nyob rau Nplog teb xwb na. Lub zos Naj Phes no mas muaj lub sij hawm ntawd yeej tseem yog caij uas muaj dab muaj tsov heev na. Lub sij hawm ntawd mas hais kiag hais tias yog mus teb, ces yus tej me nyuam ces yus yeej tsis pub taug kev teb ib leeg los tseem nyob tsev teb ib leeg, los yog los tsev tej ces tej me nyuam yaus plaub tsib xyoos los yog xya yim xyoo ntawd lawv yeej tsis pub los tsev ib leeg li na. Vim hais tias yog los tsev ib leeg ces poj ntxoog los yog dab tsov tej no yuav los coj mus. Yog li no, thaum nkawd tsiv mus rau Naj Phes, lub tsev uas Naj Phes ua ntej nkawd yuav mus nyob ntawd mas yog ib lub tsev uas thaum ub kuj muaj ib khub tub nyab nyob thiab, tiam sis lawv nyob tsis tau ces lawv khiav zos lawm, lawv khiav mus nyob dua lub zos tshiab, ces tshuav lub tsev qhuav. Lub tsev ntawd ces tseg rau npua thiab nyuj twm mus pw hauv lawm xwb. Yog li no muaj ib hmos ces tseem muaj ib tug tsov los tom tus npua hauv lub tsev hauv. Thaum los tom tus npua nyob rau hauv lub tsev hauv ces, tom tus npua nyob rau hauv lub tsev hauv ces tsov tom tus npua tag tau li peb plaub hnub tom qab xwb, ces peb tus yawg laus no tseem coj peb tus phauj thiab nws tus tub nkawd lawv tau mus nyob rau ntawm lub tsev ntawd ntag. Vim hais tias mus txog ntawm lub zos ntawd ces tsis muaj tsev nyob lawm, mus txog rau Naj Phes ces tsis muaj tsev nyob, ces mus thov lawv los lawv tsis muaj tsev rau nyob ces lawv tias tshuav lub tsev ntawd xwb. Ces thiaj tau mus nyob lub tsev ntawd, mus nyob tau ob peb hnub tom qab no, ces peb tus los yog peb tus phauj tus tub no thiaj tau tag sim neej nyob rau ntawm lub tsev ntawd lawm. Nyob tau ob peb hnub xwb ces tag sim neej lawm, ces nkawd thiaj tau mus nrhiav tau ib qho av ua tsev nkawd nyob. Yog li no thaum nkawd mus ua tau ib lub tsev nkawd nyob lawm, peb tus yawg laus no los nws yeej tsis hloov nws tus cwj pwm, nws tseem coj nws tus cwj pwm qub, vim hais tias qub neeg ces qub siab, qub dev ces qub ntxhiab zoo nkaus li luag tej laus hais na. Ces nws coj nws tus cwj pwm qub thiab nws tau khav rau cov Hmoob nyob ntawm lub zos Naj Phem no hais tias nws mas ploj dej thiab ploj dej mas yeej ploj ntev kawg nkaus, pob ntseg tsis tawm ntshav nws yeej tsis tawm los, thiab nws yog ib tug neeg uas ploj dej mas txhom ntses tau ntau heev li. Coj nws nqa txoj ncau ntev ib tshim los yog ntev ib dag lawm ces nws ploj mus hauv dej txhom ntses chob tsis puv nws yeej tsis tawm los, vim hais tias nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tej dej loj mas yeej muaj ntses coob heev li na. Tsis hais ntses los yog dab tsov, tsiaj hav zoov yeej muaj coob heev li lub sij hawm ntawd. Yog li no nyob nyob los tau ob peb xyoos tom qab no nws tau nrog ib co kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv thiab lawv tau mus txhom ntses, nws tseem hais khav li ntawd rau lawv thiab ces lawv thiaj li tso nws mus txhom ntses rau lawv no. Lawv nyob saum no tos nws, nws txiav ib txoj ncau ntev, txiav xyoob phua ib txoj ncau ntev li ib tshim los yog ib dag npab no. Nws tau nqes mus txhom ntses hauv ib lub pas dej. Lub pas dej no mas yeej hais tias tob kawg nkaus li na, ib ploj ib ncav tes ces yeej tsis tawm saum no li. Yog li no nws tau nqes mus txhom ntses hauv, txhom nws ploj mus lawm tau li 30 nas this los tsis pom tawm los lawm. Ua cas nws khav tias nws ploj ntev, nws yeej ploj ntev tiag tiag, ploj ntev mus no yeej tsis tawm li lawm. Ploj mus 30 nas this 40 nas this tsis pom tawm li. Ploj mus ntshe twb muaj li ib xuab moos ntau lawm ces tsis pom tawm li. Lawv mam li nqes mus nrhiav, nrhiav mus nrhiav los tsis pom, ua cas lawv nrhiav mus txog pem ib lub qab zeb. Nws ploj mus nws mus daig rau hauv lub qab zeb hauv, nws cia li tuag lawm. Lawv mus nrhiav pom nws nyob hauv ces lawv tau muab nws tawm los, ces coj los ua dab ua qhua tas. Qhov no mas kuj tsis txaus ntseeg hais tias xyov nws ploj ntev nws pa ntev mus ntawd es nws mus daig hauv nws ho nrhiav tsis tau kev tawm los, los yog hais tias nws lam dag lawv xwb, nws pa yeej tsis ntev es nws ploj mus nws thiaj tau daig hauv tuag lawm, los yog nws khav dhau lawm ces nws thiaj li tau mus nyob hauv dej lawm na. Yog li no thaum nws tuag tas lawm ces peb tus phauj thiaj li tau khiav los mus yuav dua ib tug txiv tshiab lawm. Yog li no txoj kev tshwm sim no kuv tsuas muab tham los li no xwb, nws tsis yog txoj kev tshwm sim dab tso, tab sis nws yog txoj kev tshwm sim uas tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog hais tias, yog hais tias tib neeg coj tsis ncaj thiab khav cuam, yus khav rau qhov twg ces yus mus tuag rau qhov ntawd na. Zoo nkaus peb tus yawg laus no, nws khav hais tias nws ploj dej ntev npaum ub npaum no ces nws mus tuag rau hauv hav dej. Yog koj khav hais tias koj txawj ub txawj no, koj txawj dab tsi, koj khav heev koj yuav tsum tuag rau qhov ntawd. Xws li zoo li tam sim no los peb yeej pom pom hais tias cov uas tsav tshuaj tsav tsheb khav hais tias kuv yog tus ceev tshaj plaws thiab kuv tus tsav tshuaj nrawm tshaj plaws, tus ntawd yeej yuav tuag rau qhov hais tias nws tsav tshuaj nrawm es nplawm xaum fai los yog nplawm ncej pus tej tuag. Cov tsav tsheb uas ceev tshaj plaws thiab nrawm tshaj plaws yeej poob qab kev tuag. Yog li no, tej no nyob ntawm sawv daws ntseeg thiab nyob ntawm sawv daws xav xwb. Yog li no, txoj kev tshwm sim uas tau tshwm sim rau peb tus yawg laus no, kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog tas lawm los thov pab kom like kom share kom subscribe tsa ntiv tes rau kuv thiab, es kuv Tshav Xeem Lauj ua tsaug ntau.